Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya salam rakan-rakan lôn banmandum di mana pun anda berada. Bak uroe nyang berbahagia nyoe lé geutanyoe ka saban sama tadeungoe na padub-padub boh pantôn, syair, ratôb dari ulôn tuan Tony Marsila bak Bangka. Ka treb ulôn tuan hana lôn karang langseueng lé di hadapan droeneuh banmandum, seakan-akan nyum jinoe ka hana lé dalam beukarya. Dalam arti tapeugah, ya, jadi lôn meunyoe suka bak bagian seni, ya, alhamdulillah, suka that-that. Ya salam untuk Muhammad Zulfan, kiban sehat? Alhamdulillah sehat walafiat. Nyan ban, kiban keuadaan bang? Keuadaan ulôn nyoe nibak saat nyoe malam ngon uroe mantong biasa-biasa saja. Talakée doa bak Allah sidroe, seumoga ulôn nyoe seulalu dalam bahagia. Ya salam untuk rakan-rakan lôn banmandum. Nyan ban. Pat teuh nyan bang na di Neusu nyoe siat. Nah, pat posisi. Ha, alhamdulillah na di Neusu. Ya, selamat bergabung ilée lôn ucapkan assalamualaikum, ulôn ucapkan kepada Muhammad Zulfan nyang ka troh teuka, nyang ka neukomentar keunoe neulayang ulôn jiwa lam badan sungguh geumbira. Karena meunyoe ka troh bak rakan-rakan, nah, dari lôn tuan mangat óh kupeugah haba, kana soe deungoe dum inong-inong ngon agam, maka aku meurancang nyan jeuet biasa-biasa saja. Kiban keuadaan bang, lagée lôn peugah saat nyoe. Nyan pat posisi bang, alhamdulillah lôn nyoe mantong di Neusu Aceh. Ya, memang hana lôn wéh-wéh mantong bak teumpat barosa. Bagi rakan-rakan nyang ingin beulanja bajée sikula untuk aneuk-aneuk nyang ka jak sikula jadeh, keunoe u Neusu Aceh bak Tony Marsila, nyan ban. Bang pan po gét Syekh Syuh. Ha, Syekh Syuh. Ya salam untuk Syekh Syuh. Nyan ban. Jadi meunyoe istilah tapeugah jih, meunyoe teuga that dibleut mata uroe sunggoh that seuuem. Ya, jadi meunyoe ka ditoh ujeuen nyan leupie teurasa. Nibak Syekh Syuh ulôn bri saleuem nyang geuyue kheun pantôn dalam seueng bak Tony bak Bangka. Hana meulaleh, ada nama bék luhèh awak droe langsong neugisa. Jeuet neupreh siat, wahé rakan-rakan lôn, mungken na pantôn ratôh lam rika. Nya, nibak uroe nyoe ulôn tuan live bak YouTube. Lôn tuan live bak YouTube. Lôn peuleueh meuheuet untuk saudara. Ha, karena ka treb lé geutanyoe hana meurumpok, seakan-akan hana cocok watée tapeugah haba. Oke. Salam dari Aceh Selatan, Bang. Ha, gét, ya salam, ya salam untuk T Muhammad Ikram nyang asal dari Aceh Selatan bak saboh desa. Nibak uroe nyoe ka troh geulonton siaran dari lôn tuan Tony bak. Seumoga ureuëng droeneuh beuseuhat, uroe ngon malam geubri lé Tuhan dalam bahagia. Ya, beutaat sabe, ya, dalam peurintah Tuhan, seumoga amal lam badan kekal seulamanya. Amin ya rabbal alamin. Aduen meutuwah pantôn saboh kisah adoe lam rantô. Gét Muhammad Zulfan, ya salam, ya salam Muhammad Zulfan. Jadi peusawat Asia manyang that dipo. Ditron keunoe u nanggroe lam Aceh Mulia. Bacut na haba khusos jih rakan lam rantô di dalam rampo lôn meucalitra. Memang dari awai-awai cukôp that seudeh hai Teungku. Udeb lam rantô, malam ngon uroe payah mujaga. Sakét ngon tuleueng, pijuet ngon asoe, meunan kheueh bagoe nibak useuha. Nyang inti jih lé geutanyoe saba hai adoe, insya Allah geutanyoe troh sampoe lagée ban pinta. Watée óh tawoe keunoe u bumoe, ya, keunoe u lam nanggroe Aceh Mulia, lé geutanyoe mangat kana hasil di dalam jaroe deungon jeurih payah droe geutanyoe hék that bak tamita. Ya salam. Seumoga rakan-rakan lôn nyang na di lam rantô beuseuhat-seuhat seulalu, teutap seumangat. Seumangat, jaga sportivitas anda. Ya salam, ya salam. Ya, rakan-rakan lam rantô. Beutôi bang bak Bangka. Ya salam untuk Syekh Cong. Salam Aceh Timur, Bang. Assalamualaikum untuk Pak Coy dari Aceh Timur nyang ka menuju keunoe u kota Banda. Walaupun geutanyoe hantom menyatu, tapi hai Teungku jeuet takomentar. Komentar bak uroe nyang berbahagia nyoe untuk Syekh Cong nyang ka troh dari Aceh Timur, geujak deungoe buhu Tony bak Bangka. Hana meulalek ateueh nama ureuëng droeneuh hana meuganggu, mandum teungku-teungku neudeungoe seksama. Seksama, ha, itu salah-salah, ha. Saleuem cit dari Aceh Jeumpa Bireuen. Ya salam untuk Muhammad Zulfan Aceh Jeumpa Bireuen. Lôn ka hireuen lôn baca nama. Karena lôn pike tanyoe lé gobnyan lam kawasan Sigli. Maka si Tony kuucap nama, ternyata lé gobnyan wahé aduen sideh di Jawang Bireuen. Ha, tempat asalnya. Ya salam untuk Cek Cok. Kok hawa keuneuk mat tanoh Aceh. Neutaba-taba, neutimang-timang. Neumuda, hai syedara. Walaupun jinoe jarak geutanyoe jiôh terbentang, namun insya Allah deungon ridha Tuhan troh geutanyoe woe teuma. Ha, pun lé geutanyoe jinoe sabe uroe ngon malam, sabe lam tiep jam demi keureuja, asai bèk tuwoe nyang keu nyan seumbahyang. Ha, bandum rakan-rakan mudi ngon muda. Ya, insya Allah geutanyoe tawoe eunteuk keunoe u nanggroe, ateueh nama lé geutanyoe ka le péng lam jaroe nyang ka mangat tapeugah haba. Insya Allah jeuet tamuka modal useuha bacut untuk adék cut jeulamé tamita. Oh, lôn awak Pidie ya. Syekh Chong, ya salam untuk Syekh Chong, lagak-lagak saleuem boh giri, meunyoe boh kai ni aloh that warna. Ha, ya salam untuk Syekh Chong nyang dari Pidie, nyang dari Pidie. Saleuem di si Tony lakab bak bangka, ya ban. Kiban na pantôn saboh keu awak Pidie, na ka lheueh tanyoe. Ya salam untuk Sonjus, ya. Sonjus dari Punge, ha, Punge Kota Media Banda Aceh nyang cukup that bereh, mamèh that rasa. Bagi rakan-rakan lôn nyang na di Aceh nyan bèk lé neupeupreh-preh, langsong neuteuka. Karena Sonjus jinoe wahé sahabat, ka geubuka dua boh teumpat sinoe di Banda. Peurtama phon nyang keu di Punge, lheueh nyan langsong hai gurèe keudeh u Lampaseh Kota. Meunyoe masalah Sonjus, ya, meunyoe masalah Sonjus bèk lé neugoyang. Hareuga hai cut bang cuma 5000 saja. Hana meuhai. Meunyoe bak teumpat laén 12000, sinan hai gurèe cuma 5000 rupiah. Ya salam untuk rakan Jus, semoga ureueng droeneuh di saat lôn peugah haba beunan that jus keunoe bak lôn. Sonjus. Pajan tajak intat linto droeneuh bang? Iya, bang intat linto. Memang hana trép lé meunyoe na intat linto karena hadoe jeulamé bacut kana. Ha, cuma jinoe kan memang watèe neukalon-kalon jinoe cit kana judo. Ha, cuma hadoe nyang keu bak bacut rupiah. Karena bak bacut han troh meuheuet lé geutanyoe meurumoh tangga. Maka jih tamita beusét-sét, ha, supaya bèk trép-trép lé untuk tamita modal useuha. Pantôn saboh keu Jokowi aduen. Ya salam untuk Pak Jokowi. Pak Jokowi yang lagi memimpin negeri Indonesia. Ha, kami cinta, kami bangga sekali karena Bapak Jokowi memimpin rakyat-rakyat bikin bahagia. Salam dari Aceh untuk Bapak Jokowi. Semoga selalu menanti periode ketiga. Ha, kami menunggu untuk Bapak-Bapak Jokowi. Aceh, dilihat-lihatlah sekali kasih rupiah. Ya salam. Ya, pantôn ya, bang, neukheun pantôn saboh keu Abang Long di Malaysia, Bang Polem. Ya salam, Bang Polem. Bang Polem geupeugah lé gobnyan dipat di kota Malaka cukup that jiôh. Memang hana troh geuwoe u Aceh Mulia. Walaupun geukeureuja ka dipo ruôh-ruôh, ék sampoe runtoh ming-ming putéh muka. Nya, tapi nyang lé geutanyoe, wahé nyang na di Malaya, di dalam rantau, saboh hai adoe nyang paleng utama. Karena lé geutanyoe tekad usaha, lé geutanyoe memang na niet lam kasat droe, insya Allah hai adoe troh ban pinta. Semoga rakan-rakan lam rantau beuet aman teuntram, uroe ngon malam seulalu bahagia, beu le péng ringgit nyang kheun uang jeuet tuka rijang deungon rupiah. Walaupun soal rupiah, nyan ban pakon geupeugah jinoe ureueng tanyoe ka abéh beurangkat, abéh ék peusawat keudeh u Malaya. Karena Malaya péng ringgit, péng ringgit nyan meuhai that-that. Ha, karena hai sahabat hana bandeng sa deungon rupiah. Meunyoe rupiah, 1000 rupiah. Meunyoe ringgit, padub meunan. Meunan lah cerita kadang-kadang. Ya, rakan-rakan lôn ban bandum di mana anda berada pada kesempatan yang berbahagia ini, Tony Marsila lagi live di YouTube. Ya, banyak kupeugeunap 10 minit. Ya, jeuet tihet ke oh kupeugah haba. Jadi pada rakan-rakan bèk tuwoe neu-subscribe, neusilet tombol lonceng lheueh neusukai nonton beugèt lheueh nyan neukrep langsong komen, pret komen. Oh noe dilèe dari haba ulôn tuan, eunteuk tasambong keulai. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bak bangka. Jeuet tapeudot baju.